yes, yes, yes. Bonswar fami, bonswar tou lemonn. Eski sa va? Ki pozision? E se parti, se spesial Bollywood se swar. Pa bliye like, tag, share, invit zot kamarad. Zafer la zis so, se parti. Yes, yes, enn gro bonswar a Nisi, bonswar Srimati, bonswar Simi, bonswar Sandrine. Pa bliye tag zot kamarad, dir zot vinn la, isi ki ena bon se swar, se spesial Bollywood e Sega Beat. DJ Dinesh on the mix. Yes, big up Faldine, big up Taz, big up Asha, buonasera Catania, touzour pe la, big up bann fami de London, big up bann fami ki dan Itali. Five, four, Eski zot inn pare? Yes, comment, comment, tag, partaze. up Nandini, big up Marie Pagani. Eski zot kontan la fiesta tam tam? Eski zot kontan la faya, fami? Komet faya, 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 faya. Yes, big up Joshna, big up Anu, big up Sunita, bless Azi. Pa bliye tag, share zafer la, zot kamarad. Zordi ki ena bon, zordi se Bollywood Sega Beat. Pa bliye, pa bliye, spread tiket pou zot, met tiket pou zot fami, fet fami, met tiket, met tiket pou zot mem ki zot la avek nou. Eski zot kontan dans sega? Yes, and big up à Indira de Montréal, big up bann Canada, big up bann seki pe get nou de Paris, big up Davy. Ce que vous allez entendre maintenant, jamais vous ne l'avez entendu. Yes, zordi ki ena vibe, se the one and only special Mauritian Proud and Shout Out Show sur Radio Maurice. Fami, se enn special edition, se Bollywood versus Sega Beat. Yes, yes, and big up à la fami de Catania ki la se swar. Big up Ali ki pozision, big up Atin. Bonswar. Yes, pa bliye tag zot kamarad, dir li vini isi ki ena bon. Yes, yes, pa bliye dir nou ki zot pe fer se swar, ki zot pe fer, ki zot pe prepare, ki de bon. Yes, Joshna, sante la se fe. Yes, yes, and big up à Mildred. Yes, Azi, to lekip inn gagne, to kontan se swar. Yes, lev zot lame anler, avoy zot sink ledwa, fami. Yes, pa per pou bouze, pa per pou ezite. Big up, big up, Ferdinand. Zordi pena gilas, frer. Yes, big up Marie-Michel. Yes, bonswar Nirmala, bonswar Priscilla, big up a zot tou. DJ Babish. हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। हम तेरे, तेरे, तेरे चाहने वाले हैं। हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। Yes, big up Sanju, ki pozision, frer? Big up à toute la famille de Catania, Asha, Ashna, Krishna, Ayush, zot tou ki laba, big up a zot. DJ Babish exclusive. Yes, big up Sarah, pa bliye share, tag zot kamarad, dir zot vinn la. Yes, kot zot seri, seri, je t'aime, tag zot seri. Turn the fuck up, yeah. Yes, yes, big up à Nisha, big up à Thierry. Yes, si zot pa komet, mo pou trouv zot, komet, komet, mo kapav trouv zot, ki zot la, mo kapav fer zot enn big up. DJ Babiche qui vous en plein les oreilles. Yes, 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 mo nou dir an angle, oh, sorry, sorry, nou dir an hindi koumansman. Kouma nou dir, galti se mistake. An angle, nou dir an error to be caused, si mo pa pe tronpe, hein, parski mo pa tro bon dan an angle. Seki kone kouma dir an error to be caused. Galti se mistake, nek komet, kouma nou dir sa, li pe vini lafami. Yes, sans oublier un big up à Sanju et Sweta de London. Yes, un big up à Amy et Vachis, toujours de London. Yes, yes, Manish fek so travay, akoz sa nou trouv li koumsa la. And big up à Manish. DJ Babiche qui vous en plein les oreilles. Yes, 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 chéri, sorry, mo rat to komet, frer, to kapav nek rekomet, mo fer enn big up à la fami. Kan nou fini fer galti, kan nou fini fer mistek, nou zis al fer enn lay asire, enn nouvo semin. Kan mo ti vinn kot twa demann to lame, to mama ti dir mwa non. Yes, yes, big up Devi ankor, Nandini, Amy, Joshna, Simi, Linda, Krishna, big up. Ale, kouma nou, nou pa dir aroze tiker isi, nou dir spread tiker, partaz tiker, partaz tiker pou zot mem. Ale, ale, partaze, mo anvi trouv tiker a zot tou. Pou Radio Maurice e pou zot mem, mo anvi trouv tiker. Ale, zot tou, tiker, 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 tiker. Yes, mete Nisa Sandrine, big up. Yes, Jean-Noël, nou Lil Moris touzour pe la. Yacine, tiker, ale, ale, mo get zot tiker la. Noucha, tiker, Simi osi, tiker, Ashwin, tiker. Yes, Asma, big up à toi, big up Markesen Osral. Big up Sarah, big up Linda ankor, Ali Bless Brother. Tiker zot tou, spread tiker, spread tiker, partaz tiker, partaze ant zot mem. And big up a zot ki zot la. Mwa mo koumsa, zot tou kouma zot ete, be sakenn kouma zot ete, personn pa pou kapav sanz zot kamarad, ki zot dir zot? Eski nou pou kapav sanz nou kamarad? Les mo bwar mo pani trankil. Yes, bann la pe dir pani Neiva. Azam, big up. Yes, Afin, pani Neiva. Yes, kan pani Neiva, mwa mo dir vinn dan mo angne, angne ve dir lakour. Dan mo lakour ki to rol, twa. Yes, big up Nisha Balou. Yes, big up Paradis, big up Alicia, big up Sandrine again. Bad séga, bad séga. Yes, big up Jas. Bad séga, bad séga. Bad séga, bad séga. Yes, pedale nou ale. DJ Kenya. मजा कर ले मेरी जान, फिर से ना होगा जवान। मजा कर ले मेरी जान। Yes, फिर से ना होगा जवान. Et sans oublier un big up à Darren pour l'émission précédente. Big up Rina et Darren pour l'émission ki ti ena très avant sur Radio Maurice. Big up à zot, Rina et Darren. Ala, li move pedale. Yes, Yassine, nou pou ena zis tou, nou pou ena séga, nou pou ena Bhojpuri, nou pou ena Bollywood, me nou pou donn presedans enn special edition zordi Bollywood. Parski nou ena zis tou. Rakesh, big up Rakesh, ki pozision, brother? Yes, Ferdin, stay tuned, something big is coming, brother. Yes, profit lavi, amize, फिर से ना होगा जवान. Nou pa pou revinn zenn ankor. Big up, Nisha. Yes, Zaira, big up à toi, Yakas. Yeah, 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 Yasin. Yes, yes, enn special dedikas a Ferdin. Big up a Ferdin e la page Mauritian Proud and Shout Out. Sa lot sa nana. Bann la pe dir mwa pa ou ladrog. Mwa mo kone ki mo lame prop. Mo enn ti zenes kontan plane. Pa vinn ansante si to pa konn. DJ Ashley. Ki mo bann ladrog. Mwa mo kone ki mo lame prop. Mo enn ti zenes ki ape plane. Pa vinn ansante si to pa konn mwa. Mo kone ni Fatma pou al kot Joba. Mwa ki enn lerwa, plis mo seliba, mo pena traka. Hey, hey, yeah. Nou selibater, nou mem san voye anler. Si ou le mazer, Li deza lor enn mix la, brother. Li lor enn beat la, check it. Dan loto, tou le samdi tanto. Li pe vini la, lot zafer la pe vini la. Dan loto, gri. Tou le samdi tanto, nou dan loto, dan loto, gri. Tou le samdi tanto, nou dan loto, dan loto, gri. Tou le samdi tanto. Bout boy sa met sa klin. Dim nan lekip nou napa fim leroin. Tri. Kan mo vini ti gali gali, fam solid, fam bon, mo kife sa klin. Fre sa ta ting la modesti. Yon vites parski enn ti pesi. La mizik pli pa, la mizik pli cool, se pou sa ki mo pou dousi. Vinn, vinn, vinn dan mo loto gri. Bann la pe dir ki mo bann ladrog. Mwa mo kone ki zot ava nou met trop. Mo enn ti zenes ki ape plane. Pa vinn ansante si to pa konn mwa. Bann la pe dir ki mo bann ladrog. Mwa mo kone ki mo lame. Yes, yes, dan loto, dan loto, dan loto gri. Pa vinn ansante si to pa konn mwa. Dan loto, dan loto. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto. Yes, bonsoir Pascal Jean-Marie. Nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto. DJ Ashley. Kan lemem bien ki dan laplas, mwa mo pe dir twa mo pa pe vinn fer menas. Mwa mo pe dir twa ki mo zis enn lom de klas. Yes, yes, zot tou prepar zot ti pavion, prepar zot ti pavion. Mwa mo kone ki mo lame prop. Mo enn ti zenes ki ape plane. Pa vinn ansante ki mo lame prop. Mo enn ti zenes ki ape plane. Yes, yes, zot tou prepar zot ti pavion, zot tou prepar zot ti pavion, and dir nou depi kot zot pe get nou, la prosenn sante, bann la pou dir ou, me nek ou met ou ti pavion, ou prepar zot ti pavion, fami. Yes, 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 eski zot prepar zot ti pavion, prepar zot ti pavion depi kote zot pe get nou. Pa vinn ansante ki mo lame prop. Mo enn ti zenes ki ape plane. Pa vinn ansante si to pa konn. Dan loto, dan loto. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto gri. Tou le samdi tanto nou dan loto, dan loto. DJ Ashley. Yes, yes. Ay la, met zot pavion, dir nou kot zot pe get nou, partou zot pou koz ou, dimoun la pou koz ou, me met ou pavion, nou kapav koz ou depi kot zot pe get nou. Ki landrwa, ki pei, fami, mo kone zot pe get dan salon, zot pa res anba pon, antouka. Rouge Maurice, Jess de la France, Ali, big up. Yes, pa bliye met zot ti pavion depi ki pei, ki landrwa zot pe get nou. Yes, Asma, big up Rosie, ena de wadal pouri laba. Ou pena gilas, dimoun koz ou. Mo pena gilas zordi, se Ferdin pe koz mwa. Ki ou problem, Ferdin? Mo problem, se pa ou problem. Yes, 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 c'est parti, c'est parti, c'est parti, c'est Bollywood avec du reggae style. Une spéciale dédicace à Karishma de Milan, Simi de London et Ferdin de London. Une spéciale dédicace à vous. Yes, Ferdin Babou, mo konn mo bizin mo gilas la. Yes, SD Vibe, big up de la France, a nou kamarad SD Vibe. Manis, kapav gagn enn gilas avek twa, frer, enn gilas delo. Yes, yes. Sann-la la, se enn lot sanana. Yes, de gauche, de droite. Yes, merci Karina, merci. E san oubliye enn big up a tou bann dimoun ki pe travay aswar seswar. Anfin, pa seswar, me tout long lavi ki zot travay aswar, enn big up a zot. Yes, kouma mo dir, enn lot sanana. Yes, enn spesial dedikas a nou, li touzour pe la. les amplis au maximum. Yes, Azi, mo pou met li, frer, enn ti pasians avek twa. Yes, yes, kouma Fadine pe dir, made in Mauritius. San oubliye, nou made in Mauritius, me nou assemble deor. Kot nou ete laba mem nou forme. Enn spesial dedikas a seki zot leker pa pou bate la, li pou koumans bate. My heart is beating. Yes, Manish, gagn gilas avek twa. Seki blan, silvouple. Yes, Rin Rin, enn big up à Rin Rin de la France. Merci à toi, Rin. Enn boom se swar, kouma to dir. Kisannla zot heart pe beat la, yes. Mete ti heart, spread ti heart. Sylvie Savino par de l'eau, coco et coquillage. Un dollar pour prendre en photo son plus beau tatouage. Sylvie Savi comme un vendredi, Robinson est parti. Tu le verras toujours Sean to Mauritius for sure. Me la, nou pe enn spesial Bollywood ce soir sur Mauritius, Radio Maurice, sorry. E for sure, nou pou met li taler. Stay tuned avek nou, si mo pa pou met li, me pena DJ Was apre mwa. Me se zis enn special edition zordi. Yes, Vanessa, li pe dir de Malta, big up à toi. Mashika, big up, Azi ankor, Kavita, Rin. Yes, Coralie, merci, big up. Yes, yes, sans oublier une spéciale dédicace à Nila et Silas de UK. Non, ce n'est pas UK, bann dir mwa. Nila et Silas and her babies, big up. Merci, merci, Taï. Sorry, c'est Shai. Yes, yes, and big up à Nila et Silas. Yes, Bichu, atansion, Bichu pike Nandini. Yes, bonsoir Minou. Yes, Josie, coucou à toi. To pe get nou depi de London la. Big up à zot. Merci Asma, c'est une special edition zordi, c'est Bollywood. Yes, yes, mo al tir dan mo bann store, dan mo bann archive. Eski zot konn sa sante la? Montana. Kouma nou dir, se tou enn bote. Black, white, se tou bote. Everyone is a beauty. Mo pena rase de konsonn, vwayel pou dir konbien to bel. Napa lot kouma twa. Ke mo tou twa, wi, mo fly. Bebe, pa kone kouma pou abord twa. Enn ta dialog dan mo vant, me selman mo finn gagn pann. Afors to BELLE, si sa gete mo gate, si touse mo marye. Lapremier fwa mo finn trouv twa, mo finn soke. Enn zoli ti nasion, baby, enn zoli tre. To parfin, tipe dan ti benwar, suivez-moi. Black is beautiful, feel my desire. Black is beauty. Pou twa, mo pou signe pou lavi, parski mo LOVE. Black is beauty. To tou seki pli atir mwa. Black is beauty. Napa lot kouma twa. Black is beauty. Ke mo tou twa, wi, mo fly. Mo bizin fer le premie pa, demann to mama si mo gagn drwa met enn bag lare dan to ledwa e aksepte mwa kouma to fitir rima. San twa, kouma dir. Yes, Azi, Punjabi pou vini la, frer, pa prese, mo kone to pou la. Zis akoz to lekip inn gagne, akoz sa mo pa pe mete deswit. Sa prosesis fotosintesis, me kan to pa la, se enn veritab siplis. Pare to lame, les mo donn twa enn bouke fler o petal dore. To tou seki pli atir mwa. Black is beauty. Black is beauty. Se pou twa ki mo dedikas set sanson. Dalida vinn dan lebwa de Samson. Seki mo resanti pou twa, li tro profon. E alor, aret fer mwa tourn an ron. Yo, bebe, fatig mo latet kan to pran lapoud eskarpet. Ya, ya, yo, Tekeno avek Elokans. Yes. Hey, Kafrine, tu sais que j'aime ton string. Alors, s'il te plaît, Tu es où, Kafrine ? Move your string. Woo ! Yes, kot Kafrine ete, kriye Kafrine, dir li vinn la. What string color ? Kafrine, Kafrine, quelle est la couleur de ton string ? What string color ? Si c'est le bleu, c'est pour tes yeux. Si c'est le rose, c'est pour que tu... Yes, sir. Kafrine, Kafrine, quelle est la couleur de ton string ? What string color ? Si c'est le rouge, c'est pour que tu... Bon, pa pou kapav dir sa, bon, vremem tro mal elve. T'as débarqué dans la soirée avec ton fameux décolleté. Tous tes amis n'arrêtaient pas, non, non, de te mater. Ce jour était chouette, je n'avais plus ma tête. Et voilà, toutes tes copines me regardaient, faisaient la tête. T'as débarqué dans la soirée avec ton décolleté. Tous tes amis n'arrêtaient pas, non, non. Yes, sir. Emi pe dir retir deor, li pa pe dir BLD, me li dir retir deor. Toutes tes copines me regardaient, faisaient la tête. Yes, Kevin, big up. On dit pas BLD, on dit retir deor, kouma Emi pe dir. Vas-y, relance la machine. Yes, Hamster, lepok. C'est moi la victime. Quelle est la couleur de ton string ? What string color ? Si c'est le bleu, c'est pour tes yeux. Si c'est le rose, c'est pour que tu colles. Kafrine, Kafrine, quelle est la couleur de ton string ? What string color ? Si c'est le rouge, c'est pour que tu bouges. Azi, Anthony Martial ki kouler inn mete ? Non, Bruno Fernandes ki kouler inn mete ? Dans ta jupette, tu fais pète mon tête. Kafrine, ouais, faut que tu sois chouette, faut que tu sois coquette. Avec ton string couleur rose sucette. Ne pense pas voir plus loin que ma jupette. En discothèque, t'arrêtes pas faire la navette. Faut arrêter, oui, d'être excité. Car au fil des jours, tu vas le regretter. Ne pense pas voir plus loin que ma jupette. En discothèque, t'arrêtes pas faire la navette. Faut arrêter de te faire des idées. Ça suffit, man, moi j'en ai assez. Kafrine, Kafrine, quelle est la couleur de ton string ? What string color ? Azi pe dir met kouler ble, koumsa pou li pa gagn move zer. Si c'est le rose, c'est pour que tu colles. Sa ena pe rapel zot lepok. Ki kote zot ti ete, ki zot ti pe fer kan zot ti pe tann sa bann sante la? Hey yo, listen to me. Look at this. This is the String Color. Dis-moi, sote la pas mama. Aha, apre String Color, pik zot zip, sega fami. Mwa, mo sir, mo pou zwenn mo de longer. Non, Keshav, nou pena pakinet mama, mo ena patoy papa se swar. Ti bebe pa devan mwa, mo sir, mo pou zwenn mo de longer. Dis-moi, sote la pas mama, ti lo bat dan leker. Ti bebe pa devan mwa, mo sir, mo pou zwenn mo de longer. Ti la la e, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e. Ti la la e, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e. Madam sekwi masinn, ti madam ase roul sa masinn. Lamanier ki wa pe roul sa, me wa pe fer mwa gagn gidi-gidi. Madam sekwi masinn, ti madam ase roul sa masinn. Lamanier ki wa pe roul sa, me wa pe fer mwa gagn gidi-gidi. Ti la la e, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e. Ti la la e, oh la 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 e. Big up Hanifa, big up Lovina, Bernard, big up Yassine, revoilà encore. Tifi misie Tete, like, share, comment, partaze, fami. Mo mama pret mwa zaviron, pou mwa si mwa al navige, mo pa gaye. Tifi misie Tete, ti a pe asize dan katiola. Mo mama pret mwa zaviron, pou mwa si mwa al navige, mo pa gaye. Ti la la e, oh la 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 e la la li de, oh. Yes, yes, nou pou come back avek Bollywood dan enn ti moman, me nou pou come back avek Bollywood dan enn ti moman, e la nou fer enn ti sesion sega pou fer zot tou kontan. Youth D, Easy Run, dir kouma to pe santi zot dan Zindix. Yes, feel at home, fami, zot kapav danse. Aha. Roule sa, roule sa, roule sa, roule sa, roule sa, roule sa. Sans oublier demain soir, Full Fire Brothers. Samdi, demin swar, pou ena mwa avek Manisha. Li pa pou Bollywood, me li pou mix, nou la pou donn zot the vibe. Pa rate demin swar, a mem er. Nou pou la. DJ la, pa gard so nom, bann mo wanted. Seri, mo pa pou kapav met Tasha Lamour, sinon bann patol papa pou leve avek sa bann patonet mama la. Dis-moi, sote la pas mama, ti lo bat dan leker. Ti bebe pa devan mwa, mo sir, mo pou zwenn mo de longer. Dis-moi, sote la pas mama, ti lo bat dan leker. Ti bebe pa devan mwa, mo sir, mo pou zwenn mo de longer. Ti la la e, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e. Ti la la e, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e. Ti la la e, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e. Ti la la e, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e la la li de, oh la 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 e. Yes, yes, c'est la nouveauté de Sky to Be, enn spesial dedikas a Vanessa de London. Big up a zot tou. Bann la pe dir, aret sa bann manier vie 2000 la. Sinon, patol papa pou aret leve, patol papa pa pou leve, fami, arete ar vie 2000. Pa pou ena sa la. Si ti twa bonzour lor Facebook, finn gagn enn zourne 2000. Pourtan vre to nimero, to kal oubliye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant tomem, to prezant li demi. Si dir twa bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne demi. Pou t'anvoy to nimero. Si mo met Patol Papa, Patounet Maman, Fabiano, Radio Maurice pou met mwa deor, Radio Maurice pou bann mwa, li pa pou donn mwa slot. Azordi, lavi finn sanze. Ok, ser, mo ti met Bhojpuri boner kan nou ti start, me nou pou revini la ankor. Nou fer enn ti sesion, kouma sa apel, enn ti sesion sega, e nou pe back avek Bhojpuri, Bollywood, et cetera. Al kot to anvi, frekante kisannla to le, non pa rantre si to anvi. Yes, Ferdin. Stay tuned, demin zot pou gagn le new tune de Jamaica. Ki li kriye li mama, li pa kone. Zis dir twa bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne demi. Pou t'anvoy to nimero, to ekrir lor biye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant tomem, to prezant li demi. Zis dir twa bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne demi. Pou t'anvoy to nimero, to ekrir lor biye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant tomem, to prezant li demi. Azi, Azi, stay tuned, to sante pe vini la, frer, pa gagn traka, twa. Yes, Jamaica, sorry pour ce soir, frère, mais demain, c'est bien et cher. Non, Fabiano, nou pankor gagn otorizasion met Fabiano, me sinon mo pou gagn bann, Radio Maurice, get bann ki pe dir mwa met Patol Papa avek Patounet Maman, mo pou al gagn boukou problem. Kot twa, Radio Maurice? Non, Asbin, se pa diskriminasion, se sof ki mo pena li avek mwa se swar. Me stay tuned, stay tuned, demin nou pou zwe li pou zot la. Mo pena li avek mwa se swar, me demin, se sir e sertin mo pou zwe li. Si dir twa bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne demi. Pou t'anvoy to nimero, to ekrir lor biye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant tomem, to prezant li demi. Zordi pa bizin plore, to gagn seki to ti le. Enn ki kontan larzan, ki pena santiman. Tou to bann rev paran, to bizin bliye. Li pa pou ena zanfan, li konn zis bez letan. Si dir twa pran tou to letan, non pa bizin to prese. Mem si to'nn amoure, non, lamour pa kapav aste. Zordi pa bizin plore, to gagn seki to ti le. Enn ki kontan larzan, ki pena santiman. Tou to bann rev paran, to bizin bliye. Non, Rina, non, sorry, kaz zot panse mo pe mal interpret mwa. Se pa ki mo pa'nn anvi zwe li, se ki mo pena li avek mwa se swar. Me mo promet zot, demin nou ouvertir, kan nou pou rant again, full fire, demin nou ouvertir, nou pou zwe li pou zot, samem nou pou ouvertir. Stay tuned, mo anvi tou dimoun seki pe demann Fabiano, demin stay tuned, a mem er. Non, enn pe pli boner, sorry. Nou pou la, pou donn zot Patol Papa ek Patounet Maman. Fabiano pou la, e Tasha Lamour. Me stay tuned demin. Demin for sure. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant tomem, to prezant li demi. Li zis dir twa bonzour. Yes, yes, yes. Se enn Bhojpuri pou zot fami. On the mix. Mersi, Mersi Karina. Big up Keshav. Pran enn pros pou li e nou pou revini back avek Bollywood. E san oubliye, san oubliye, enn ti kamarad DJ ki vinn papa, enn big up a li, li dir mwa koumsa mo met zanfan dormi, apre mo pou fer after avek zot. Me pa ale, pa bouze, res la mem, nou pou konekte, pou diskonekte, mo pou fer zot kone kan, li dir mwa li pou met baba dodo, apre li pou vini. Sans oublier une spéciale dédicace et coucou à la famille de Vimy Sokan. Bless a zot tou la fami laba. Soprattutto i bimbi. Ki pou fer, kontigne, pa bizin zot, dir mwa, dir mwa, dir mwa. Mo pa pe tande. Mo pa pe tande. Anfin, mo pou tande, mo pou trouve. Mo pou trouve. Kontigne vous autres, mete si. Kontigne vous autres, mete wi, mete si, mete yes. Kontigne, mo pa pe trouve, mo pa pe trouve, mo pa pe trouve. Kontigne vous autres. Kontigne, mo pa pe trouve. Ale, mete si wi, si nou pou kontigne ou pa. Samem tou dimoun. Pa serye, mo pe ale, mwa, zot. Yes, Navin, big up. Yes, Lovina, Josie, Nandini, Simi, Vanessa. Nandini pe dir wi, wi, apre samem zot tou, samem dimoun. Yes, tou Mauritian pe dir mete Nissa, se nou la, Mauritian, nou met Nissa. Yes, Sans, yes, brother, anfin, depi bel lepok mo fer DJ, depi laz 17 an, me mo pa pou dir mo laz komie ki mo ena, komie la, me ena plis bien ki 15 an ki mo fer sa. Zot pa santi zot dan maryaz, dan Chautari, dan Git Gawai? Zot pa pe santi zot? Dir nou enn kout si zot pe santi zot dan Git Gawai, dan Chautari, ou dan maryaz, ou dan safran. Yes, and a big up à Popo et Elvin et Elisa de Milan, Italie. Big up a zot, bimbi. Si Prosecco pe fini, Lovina, al tap laboutik. Aha, mera naam Sona. Non, to'nn rate, frer, to'nn rate, Jess. Anfin, li pre 15 an lexperyans. Me ki laz zot donn mwa? Ale, comment. Jess, to'nn ouver enn deba la, frer. Jess, comment ki laz zot donn DJ. Pa vinn fos laz la, silvouple, hein. Pa vinn fos laz. Emi pou gagn problem la, hein. Pou nou aret deor la. Koumsa mo paret bien, zot tou. Zot pe fer domine avek mwa, mo pe ale, mwa, hein. Non, non, personn pankor dir exak. Mesdames et messieurs, DH Mix. Azi, eski to la, Azi? Non, non, zot pankor. Ay la, get kouma Joshna ve dir 15 an. 15 an fami. Essaie de lancer un autre style. Yes, yes, bann ti pe rod enn Punjabi, enn spesial dedikas a Azi. Non, non, zot pa pe dir laz, enn laz serye. Kouma zot trouv mwa paret vie? Yes, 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 c'est toujours Punjabi. DJ, DJ. Ravish, Ravish, Ofet, fami, mo ena 18 an. Yes, and big up à Pemi de London. Et sans oublier, sa la enn vreman enn spesial dedikas à mon frère Manish. Yes, enn spesial dedikas à toi, little bro. Yes, Princess est là. Bonsoir, Oma, c'est la famille. Manish, kan sant sa, li plore, li emosione. Kot twa, kya hua tera wada? Yes, yes. Zordi nou fer enn zafer spesial, like, nou kone nou ena boukou bann Bollywood fans ki la, Bollywood, Bhojpuri, Sega, me nou try to do something different, best a zot ki zot la, and big up a zot ki zot la. E sa fer vreman enn gran plezir a zot, Mauritian Proud and Shout Out, Radio Maurice, et on se voit demain à même heure, un peu, sorry, un peu plus bonne heure. Pou la, pou met la vibe, mwa avek Manish, full fire. Zafer la pou pli hot ki sa. Non, c'est pas moi qui sante, c'est Manish qui sante. Mo dir Manish sante. Li dan background la, li vinn sant sa pou zot. Yes, dir li vinn sante. Wey, Manish, mo gilas inn vid, frer. نشہ دولت کا ایسا بھی کیا کہ تجھے کچھ بھی یاد نہیں۔ کیا ہوا تیرا وعدہ، وہ قسم، وہ ارادہ، بھولے گا دل۔ Yes, sans oublier, si zot ena enn ti kopin, enn ti kopinn, ou zot madam, ou zot misie, ou ninport kisannla, tag li, tag li, tag li, tag li, zafer la pe vini la, tag li, e sirtou pou Sin Valentin, tag li, zafer la pe vini, sinon mwa pou large. Sinon mwa pou large, tag zot ti kopin, tag zot misie, tag zot madam, dir li vinn la, se swar ki pou ena fire. E sa mo pou spesial dedie sa pou zot, tag zot misie, tag zot madam, tag zot fianse, tag zot kopin ek zot kopinn. Pa tag DJ, hein, DJ pa pou vini li. Ale, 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 tag fami, sinon mo pou les sa koumsa, mo pou met next song. Tag zot madam, tag zot kopinn, tag zot misie, dir li vinn la. Kifer zot pe gagn per pou tag zot fam, zot madam, zot misie? Zot pa pou tag. Fine, pena problem. Me dedie sa sante la pou li. Non, DJ pa amoure li. Yes, yes, fami, enn spesial dedikas a bann koup. ایسا ہو تو کیا ہو؟ ہم تم اور چابی کھو جا۔ Princess Ella, ena Princess Ella e Niraj, ena bann sante ki nou pa kapav zwe akoz copyright. Facebook pou blok li si nou zwe sa bann sante la. Mo gagn per mwa dan nwar. How low can you go? Yes, yes, and big up à Joshna, big up à Joshna Kosna de Catania. Se enn bann gran fans ki mo ena depi bien lontan, ki swiv mwa, kouma mo pa ti ankor kone zot ti swiv mwa, me zot touzour la pou support mwa. E bann nouvo dimoun ankor ki la pou support mwa, big up à zot. Yes, big up Nisha Balou de Catania, big up Nandini ankor de Erlon, e Azma Ninja Rosil, Azma, kouma pou gagn de wadal pou ou, silvouple? Yes, Azi. Mersi Ferdin Bhai. Kouma pou gagn mo biryani, brother? Et sans oublier la plus grande, la plus belle des belles, la plus grande des grandes de Catania, se enn bann gran fans ankor, se Asha Kosna. Big up à la famille Kosna et tout le Mauricien ki à Catania, ki dan le sid la Sicile. Big up à tou bann Morisien ki lor Itali, ki lor Lafrans, Angleter, partou kot zot ete, Brezil, Kanada, Lamerik. Yes, bann big up. ओ मेरे दिल के चैन। remersi zot tou e san oubliye, demin nou zwenn zot a mem er. Non, sorry, mo dir touzour mem er, me inpe pli boner. A 9 er, Lerop. Mersi Ritis, mersi Ritis, mersi to konpliman, mersi to mesaz, Ritis, big up, man. Mersi, mersi. Mo pa ti kone si mo sa, mwa. Radio Maurice, tag Ritis enn kout. Ritis, mersi to mesaz, frer. Big up à toi. Me zot pa pe rod reste, zot pa pe dir nanye, zot pa pe dir nanye, se pa mo reste, mo ale, mo pe ale, mwa. Non, non, mo ankor la mem, mo ankor la mem pou zot pa ale. Me tag, tag, tag zot kamarad, share zafer la, nou fer zafer la vinn pli mons, koumsa mo gagn anvi donn zot zot sokola. Non, non, mo touzour pe la avek zot, fami. आज ऐसा मौका फिर कहाँ मिलेगा, हमारे जैसा दिल कहाँ मिलेगा। आओ तुमको दिखलाता हूँ पेरिस की एक रंगी शाम। देखो, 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 an evening in Paris। आज ऐसा मौका फिर कहाँ मिलेगा, हमारे जैसा दिल कहाँ मिलेगा। आओ तुमको दिखलाता हूँ पेरिस की एक रंगी शाम। देखो, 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 an evening in Paris। Yes, dir nou enn evening ki kote? Enn evening ki kote, kot zot ete? Yes, and happy birthday à Rebecca. Nisha Balou pe dir enn happy birthday à Rebecca. An evening in London, Simi pe dir. An evening in Catania, Joshna pe dir. Epi an evening ki kote? An evening in Ireland, Lovina pe dir. An evening in Genoa, Stephen pe dir, sorry. An evening in Amsterdam, two Mauritian. Azi pe dir waterfront, yes. Yes, yes, kouma Ferdinand Indien, an evening lor Radio Maurice. An evening in Milan, Vimy pe dir. Are you ready, people? Seven, six, five, four, three, two, one. Fadi, mo'nn skip to mesaz, frer. Ki to'nn dir mwa? Yes, yes, danse fami, pa bliye. Wanna be a good night, fami, avek zot pou enn good night. Eski zot pe feel li? Eski zot pe feel? Comment si zot pe feel. Comment, comment, comment si zot pe feel. Yes, eski zot pe feel pou enn good night se swar? Mais sans oublier un spécial dédicace à la sœur de Preity Zinta. Sœur Preity Zinta, une spéciale dédicace à toi. Yes, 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 yes. Enn spesial dedikas a bann fami Yap la, bann marate ki la, enn spesial dedikas a zot. Yes, yes. Who is crazy about me? Mo pe trouve kikenn crazy about me. Who is crazy about me? Sans oublier enn spesial dedikas a Santos se swar ki pe regard nou de London. Big up à toi, Santos. Yes, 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 fami, zafer la pe vini. Yes, yes, sans oublier enn spesial dedikas osi a Amy e Vush de London. Big up a zot. Yes, Varsha, big up à toi, big up à Bina, big up à Menishiba et Babaji. Yes, Ali, big up à toi aussi, frère. Bann tune la tro for, pa kapav reziste, mo oblize danse, fami. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Eski zot rapel sa bann tune la? Comment, comment si zot rapel. Comment, comment, comment. Let me take you on a trip. Just a simple journey. Let me take you to the paradise. One that will lead you down, way down to the underground. Yes, and big up à toi, big up Tikomik. Where your body begins to tremble and your hands become just a little nimble. The underground. Yes, and big up à Nitisha Ramessar de l'île Maurice. Zot tou, Bina, big up, Simi, big up, Joshna, big up, Valsha, big up. Fardeen, your brother. Bollywood special, Mauritian proud and shout out. Yes, kot zot bada? Kot li ete? हाँ, ये वादा रहा। What is love, baby? Ki sante ou ti demande, Rebecca? Sans oublier Friday Next, DJ Kevin avec vous. Mo pe bwar sparkling water, brother. Sapuno ki Rani, where are you, Sapuno ki Rani? Radio Maurice demann zot Sapuno ki Rani kote? Yes, kot zot Sapuno ki Rani, fami? Yes, yes, Vicent, merci, brother. Big up, big up, thank you, bro. Kisannla gagn hangover? Yes, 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 family, se Deewanegi pou zot. देखो, देखो, है शाम बड़ी दीवानी, धीरे, धीरे बन जाए ना कोई कहानी। देखो, देखो, है शाम बड़ी दीवानी, धीरे, All hot girls, put your hands up in the air. That will conclude this. Yes, yes, mo ti anvi zis kone ki, eski zot anvi ankor enn special edition Bollywood lor Radio Maurice Proud and Shout Out? Comment si zot anvi ankor enn special edition Bollywood, comment fami, sinon pa pou ena. Where's Mouni? Radio Maurice demann zot kot Mouni ete. Where's Mouni? Radio Maurice demann Mouni kot enn trik. Mo bizin Mouni. Tere liye, darling. Yes, Vicent, nou pa lwin la, nou ankor la mem la, nou tou la, mo la pou donn zot sa vibe la, fer zot feel laba. Tradi Sound. Ay. E karnaval, nou les amane. Nou karnaval, koze nou dan la matinale. E mucha alegria, mucha armonia kon bunda. Mama, fíjate, Radha, Radio Maurice demann Radha kot ete. Yes, yes, mo anvi Radha, kikenn kapav tag Radha, silvouple. Yes, yes, Ali kot twa, Ali avek to hoka. Ali kot twa, DJ Ali, Ali met dife avek to hoka, frer. Check this out. Are you ready? कभी ना कभी तो मिलेंगे ना। E san oubliye fami, demin full fire, mwa avek Manish, nou la pou donn zot sa vibe. Hands up, everybody, hands up. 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 कभी ना कभी तो मिलोगे कहीं पे, हमको यकीन है। कभी ना कभी तो मिलोगे कहीं पे, हमको यकीन है। हो, कभी ना कभी तो मिलोगे कहीं पे, हमको यकीन है। कभी ना कभी Iedereen. Yes, fami. Yes, yes, fami, stay tuned, sans oublier, apre mwa, dan kelke instan, pou ena DJ Wash ki pou la, pou kontign le party. Me sans oublier, stay tuned, rekonekte lor Radio Maurice pou DJ Wash. Yes, eski nou ena bann lovers Samalkon se swar? Yes, I. Esse mambo vai dar boom. Isso vai dar boom. Are you ready? Non, se Samalkon. Are you ready? Atrofio. Isso vai dar boom. Yes, yes, se Samalkon, se SAP Bala Subramania Zahul. Yes, yes, vi ki Radio Maurice la avek nou, eski zot anvi enn next Bollywood session ankor? Yes, Zahul, next one will be Bobby Deol. Yes, fami, dan 10 minit, DJ Wash pou pran a minwi isi an Erop e 11 er a London e Maurice ki'nn arive 3 er dimatin. Se DJ Wash ki pou pran apre. E san oubliye, demin, stay tuned a 9 er sur radiomaurice.com. Se mwa avek Manish ki nou pou la pou donn zot la vibe, me li pa pou Bollywood, li pou diferan. Yes, yes, Radio Maurice Zahoul, se sa Bobby Deol. What are you waiting for, Radio Maurice? Keep it moving, put your drinks up. Keep it moving, put your drinks up. Yes, yes, dernie 10 minit, fami, fer zot met zot prezans, met zot prezans. Non, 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 pa ale fami, pou ena DJ Was ki pou donn zot la. DJ Saphir. Yes, sa va, pe dir termine, sega. And big up à Mauritian Proud and Shout Out Show pour ce vendredi, chaque vendredi, Mauritian Proud and Shout Out Show sur Radio Maurice. Stay tuned pour show Mauritian Proud and Shout Out every Friday, famille. Bouze sa, la, bouze, bouze, bouze. Avoy sa de. DJ Ash Mix. अरे जाने जिगर दुनिया में तू सबसे हसीं है, तेरे जैसी और यहाँ कोई नहीं है। शोख अदाएं, मस्त निगाहें, प्यार भरे दिल में कई तूफान उठाए। तेरा तो मैं हूँ दीवाना, तेरा तो मैं हूँ दीवाना, तेरा तो मैं हूँ दीवाना, तेरा तो मैं हूँ दीवाना। Merci, merci à toi, Julie. Stay tuned pour la prochaine, sans oublier demain, famille, avec moi, avec Manish, à 9h l'Europe. E pa bliye, nou la pou donn zot enn good vibe. Stay tuned, apre sa, pou ena DJ Was. Et avec ces deux dernières chansons, on termine. Merci, merci à vous. Et stay tuned, DJ Was pou la avek zot. Bless. ओ सांसें तेरी महकती है फूलों की तरह, कमर तेरी लचकती है झूलों की तरह। ला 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 ला। सांसें तेरी महकती है फूलों की तरह, कमर तेरी लचकती है झूलों की तरह। अरे तू कमाल है, बेमिसाल है, अरे मस्त मस्त हिरनी जैसी तेरी चाल है। तेरा तो मैं हूँ दीवाना, तेरा तो मैं हूँ दीवाना, तेरा तो मैं हूँ दीवाना, तेरा तो मैं हूँ दीवाना। मेरे जाने जिगर दुनिया में तू सबसे हसीं है, तेरे जैसी और यहाँ कोई नहीं है। अरे शोख अदाएं, मस्त निगाहें, अरे प्यार भरे दिल में कई तूफान उठाए। तेरा तो मैं हूँ दीवाना, तेरा तो मैं हूँ। Enn gran bravo à vous zot mem, fami. Spread ti ker, spread ti ker, partaze. HV, nou zwe Vadaraha bien boner, nou zwe Vadaraha bien tre to, kar to pa ti la, frer. Avec ceci, on dit ce soir, bonne soirée à vous tous, un grand merci à vous. Bye bye, et stay tuned avec DJ Wash à la prochaine. C'est juste avec les reconnecter avec radiomaurice.com. Et après ceci, on termine. Merci vous, merci votre fidélité, merci à vous tous et on se voit à demain. Pareil, full fire, mwa ek Manish pou enn big fire. Merci et cœur à vous tous. Et sans oublier, pa bliye, like, add page Mauritian Proud and Shout Out sur Instagram. Mesdames et messieurs, veuillez attacher vos ceintures. termine avek enn sega e enn tube morisien. Mersi, big up, mersi Ashvin, mersi Simi, mersi Joshna, mersi Zahul, Azma, Azi, Ferdin, big up zot. Yes I, zot fam souple. Non, sorry, hein. Mauritian and Proud Shoutouts live show on RadioMaurice.com every Friday night, playing you the best Sega, Seggae, Reggae, Afrobeat, and many more. Tell a friend to tell a friend. Mauritian and Proud Shoutouts live on RadioMaurice.com. Follow us on Instagram at Mauritian and Proud Shoutouts. Mo pa pou dir mo fam, me mo pou dir nou fam super, nou fam super. Sinon, mo pou dir zot fam, mo fam, mo pa gagn bate, me dir nou fam super, tou fam super. Lakrem sorbe ou Faldine. You are listening to the tropical vibes of Mauritian and Proud Shoutouts. Mauritian and Proud Shoutouts live on RadioMaurice.com. Follow us on Instagram at Mauritian and Proud Shoutouts. Yes, yes, apre sa, Was pe vini. Big up fami, au revoir, bye bye, coucou, à demain sans oublier à 21h sur Radio Maurice, Full Fire. À demain, bye bye. DJ Was. Hello Radio Maurice, j'espère que ça va bien. DJ Was de retour, DJ Pirate dans la place. Allez, dans quelques instants, on relance le live.